Ah, finalmente, finalmente sono arrivato. Ah, eccomi qua. Ui, ui, ma che razza di posto è chi sta qua? Guarda, guarda, che bello. Quante luci, quanto è belle tutte queste nuvole. Eh già, eh, scusate la malecrianza, tenete ragione, io non mi sono ancora rappresentato. Voi direte, ma tu che sei? Io sono Pullecenella Cetrula, sì, e vengo dalla Cerra. E che sono venuto a fare? Che sono venuto a fare? Ma voi dico, sono venuto qua perché mi hanno detto che stasera ci sarà la mia futura sponsia. Come? Non sapete che significa sponsia? Sposa, innamorata, no? L'innamorata mia. Eh sì, dovrebbe essere proprio qui stasera. E già, tenete sempre ragione voi, se proprio... Voi non la conoscete. Mo ve lo dico. Allora, mo ve lo dico com'è fatta. La nennella mia tiene i zampe lisce ma pelose che ti fanno sentire un uomo invidioso. Tiene le fianche grosse e tunne che ti pare una mappa munna. Tiene un pietto ad avanzare, uè. Tiene un pietto ad avanzare che tu come guarda, ti ci senti male, sì. E tiene pure due occhi, due così. E tiene i capelli d'oro, lunghi, belli. E tiene una voce, una voce cristallina che tu quando la senti ti senti battere dentro il cuore. E io mi sento battere dentro il cuore, sento battere, nennella, amore mio, nennella, appalesati, appalesati, amore mio, nennella, amore mio, Pullecenella tua sta qua. Pazza, sta venuta in matarazza, mia moglie per dispietta, lascia fatevi la pietta.